Ацәыргақәҵа Ӡал Хада аҟны иаатит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба диижьҭеи 78 шықәса аҵра иазку афотосахьатә цәыргақәҵа. Ҩ-залк рҟны иӡыргоуп 100 инареиҳаны афотосахьақәа. Урҭ зегьы Владислав Арӡынба инысымҩа аадырԥшуеит. Ҳәарада, араҟа иҟоуп афотосахьақәа, уаанӡагьы иаҳбарц ҳалшон, аха иаҳҳәап, егьи азал аҿы, сгәы иаанагоит, ахәаԥшҩы изы иҿыцны иаартхо аартырак изаҩызахоит ахатәы архивқәа, еиуеиԥшым ауаа, аполитикцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа рҿы аиҿкааҩцәа ирыԥшааз афотосахьа ҿыцқәа. Ҳәарада, ари ацәыргақәҵа иаанартәоит, даҽазнык иаҳнарбоит Аԥсны Ахада инысымҭа, иара ган рацәала аполитик иаҳасабала араҟа ижәбоит Аԥсны иаауаз еицырдыруа аполитикцәа реиԥылара, Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа иареи реиԥылара егьи азал аҿы ацикл хазны иҟоуп. Иара ҵарауаҩк иаҳасабала абас даҽа цикл. Ари аекспозициа зегьы сериа-сериала ишоит, умыццакӡакәа уааҭгылан уахәаԥшыр, сгәы иаанагоит, абас еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иара ихаҿсахьа ӡырызго материал хыҵхырҭан иҟалоит. Абарҭ афотосахьақәа зегьы нас акы 15 шықәса хыҵуеит раԥхьаӡа. Раԥхьаӡа акәын усҟан, убасҟан иҳалазыргаз гәыцлоуп. Попов иоуп авторс еиҳарак ирымоу. Урҭ 170 ҟаҳҵеит усҟан. Нас афотоальбом ҟаҳҵеит, уи илҳәеит, абыржәтәи аҿыцқәа иҟаҳҵаз еиҳараӡак Валери Шалба-иԥа Ашба иҳаиҭеит, Сергеи Шамба, нас Гагулиа иҭаацәа. Сара абри ахҭыс иадкыланы ишәасҳәарц исҭаху убри ауп, нас абри афотосахьақәа аныҟоуҵо есымша еилухуеит, уахәаԥшуеит. Абри са сахәаԥшцыԥхьаӡа есымша еиҳа уаланахалоит. Сара агәра згоит, Владислав Арӡынба уажәы иҟаиҵаз закәу егьиҳәо аиҭаҳәара салагом. Иара абарҭ афотосахьақәа рҿы абри шәымҭак иарбанзаалак еиԥшӡам, иахабалак дыԥшӡоуп, иахабалак иԥсы ҭоуп, иахабалак дуацәажәоит. Абри ҳиацәажәалар, иҩыз ҳаԥхьалар, агьи ииҳәаз интервиуқәа ҳарзыӡырҩыр, агәра шәсыргоит, ҳара абри ҳаирыцқьоит. Аԥсҭазаара акалашәа иҟоуп, уажә еилашуп зегьы, узланахало уздырӡом. Ҳаламыс ахь ҳаргьежьуеит, ҳауаҩрахь ҳаргьежьуеит, ҳхаҵарахь ҳаргьежьлоит. Уи нас дынцәоуп ҳәа сҳәар сҭахӡам, аха убриаҟара иара нцәак иаҳасабала, уаҩык иаҳасабала зегьы ҳагәыблырас иныҟәигоз иԥсадгьыли иуаажәлари ргәыблыра амчоуп абарҭ афотосахьақәа зегьы иудырбо. Аамҭа зыжәлар игәарҭаз, раԥхьа идыргылаз игәра га, Аԥсны аиааирахь иназгаз, Владислав раԥхьатәи ахада, ҳаԥсадгьыл лыԥсы ахьҭнызҵаз, афырхаҵа дыԥсӡом. Иара убас араҟа иӡырган Аԥсны Арӡынба ахақәиҭра захьӡу ашәҟәы. Уи аидеиа авторцәас иамоуп Гәыгәыца Џьыкырԥҳаи Кьасоу Хагбеи. Ашәҟәы еиқәиршәеит, аҭакзыԥхықәу редакторсгьы дамоуп Аслан Аҩӡба. Ашәҟәаҿы еизгоуп 2004 шықәса инаркны 2021 шықәсанӡа агазеҭ «Амш ҿыц» аҿы икьыԥхьыз аматериалқәа, Владислав Арӡынба авторс дызмоу атекстқәеи иара иҿцәажәарақәеи изку акьыԥхьқәеи. Аизга ҩ-хәҭак рыла ишьақәгылоуп, ирзынархоуп аҭоурыхҭҵааҩцәа, аполитологцәа, астудентцәа уҳәа. Иаизакны аусмҩаԥгатә еиҿкааҩцәас иамоуп Гәыгәыца Џьыкырԥҳа, Кьасоу Хагба, Аслан Аҩӡба. Ацәыргақәҵа 2008 шықәсазы Владислав Григори-иԥа Арӡынба иԥсы ҭан усҟан раԥхьаӡатәи аныҟаҳҵоз. Ишәасҳәар сҭахуп, афотоальбом ҟаҵаны абри ацәыргақәҵа иҟаз ҳаман ҳаннеи, Владислав Григори-иԥа абас ҳаиҳәеит, Пицунда дыҟан усҟан, Кьасоу Хагбеи сареи ҳаицын. Абри акәымкәа, иҭахаз, Аԥсны иҭахаз зегьы рсахьақәа зну афотоальбом ҟашәҵазҭгьы ҳәа, уи ажәақәа ахааназ исхашҭуам. Иӷьеҩыз, ахшыҩ ду змаз, хара иԥшуаз, аибашьра ҳалызгаз, акеҩ-акеҩ ҳәа сыркьалҵас иахьагьы иаҳҭаххар ибжьы анҳаҳауа. Иара иаҳзаанижьит хәы змаӡам, ԥхьаҟа ҳазгаша, амҩа ҳазниҵаз, ахақәиҭра зааганы Аԥсны аҳәынҭқарра ашьаҭакны ҳазниҵаз, наҟ-наҟ аԥеиԥшгьы аанижьит иҩымҭақәа рҿы. Владислав Арӡынба Григори-иԥа ииҳәаз, иҟаиҵаз адгылара зегьы ишәгәаԥхо Анцәа иҟаиҵааит. Убри адгылара зегьы ишәгәаԥхо, иаҳгәаԥхо иҟалар, Аԥсынтәыла ахьынӡанаӡааӡо аизаразра ҟалоит. Иԥсабара ҳазшаз иҳаиҭаз абри аҳәынҭқарра, иара иажәақәа рыла, иара иихәыцыз, иара ииҳәаз ажәақәа адгылара зегьы иаҳгәаԥхо Анцәа иҟаиҵааит. Убри ҟалар, убри ауп аԥсҭазаара. Убри ҟамлар, акгьы ҟалаӡом. Ианцәа ду сиҳәон, Владислав иԥсадгьыл абзиабара имаз аҩыза ҿыц ииуа, иихьоугьы убри аҩыза рыԥсадгьыл абзиабара роуаат. Агьырахь ишәасҳәар исҭаху убри ауп. Абри иахьатәи ацәыргақәҵа еиҿызкааз, абри ашәҟәы ҭзыжьыз, идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба изку афотоцәыргақәҵа аартызаауеит лаҵарамза 20-нӡа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.